May dari mga kami rin ito kalau perumahan yan na ayun yung perumahan namin di patu magpapay dito meron din kan perumahan kualde sa kontransya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladhi an'ama alaina bi ni'matin katsirah zahiratan wa batinah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulidain dito mga kakasisin Allah Ta'ala ha tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu ha kabiaksahan. Humatud na isab kami pangadyan. Maun pahadarat sing kamu.
Arin din nasadya inabutan sinsuarin. Adapun hingganap pangadyan, yatud na mo maun pahadarat sing kamu. Ayat Suratul A'raf. Firman sinallahu subhanahu wa ta'ala, ittabi'u nara aking kanabihan iwan karasulan pabaitaan umat pabaitaan manusia hamasa nila inayaw sadya sila magad antara nila magkahi kagawa yan aun piara sintuhan pag-agaransin sila. Amuna ing kanabihan iwan karasulan. In masa natu ini barhajat na tuod. In manusia magad sin piara sin Allah subhanahu wa ta'ala akanabihan iwan karasulan. Uno yan mga anak po, ittabi'ul Qur'an. Agaran niyo sadya impamandu yan halawm sing Qur'an. Ma unzila ilaykum min rabbikum. Karena in halawm sing Qur'an yan, amu yan indeng nagpapanjari maun piapanjari. Dahing hatuhan Rabbul Alamin, harap pa mga ipon niya. Mga anak po, magkagunahan kita niyo, hindi Allah subhanahu wa ta'ala, nurun wadiya, sahaya. Kagunahan sing kita niyo, tujuh patuhan, cahaya ring hatuhan marikato taniw. Bang nato kagunahan. In ilaw. Hantara nato magkahi. In sahayahan tarat na nato magkahi. Sindum iwan sinadlaw. Impuunan yan. Sahaya iwan ilaw. Dahing hamaha suci maha tinggi. Antara nato iwan sinsiya. Na tiag kita niyo. Ittabi'u agaran niyo yan. Ayaw niyo na agarain kabayaan niyo. Tumagawa pagtaayon na kamu magad ma unzila ilaykum min rabbikum. Kauno-uno na sadya in piatulon sintuhan niyo maun kaniyo. Harap maun pakanabihan niyo. Aula-aula kahinapusan Nabi Iwan Rasul amuna ing kitab Quran. Nurun wadya. Cahaya. Dahil nga Tuhan, ilaw antara nato. Hakabuhi nato, dahon nato pakamatay. Magkaunahan na kita niyo simbiyad turagbos. Adapun in ilaw iwan sin sahayayan. In syaitan jin iwan sin syaitan manusia. Iwan sin mga sila Yahudi wan Nasara. Pungon nila yan. Ampay manusia di makaagad sing kabayaan sin Tuhan. Abat supaya manusia magpun sila hatiali nila. Magpun sila ha, pangingat nila, magpun sila ha, kabayaan sinakal nila, kabayaan sinapso nila, kabayaan sin syahwat nila. Wala tattabi'u min duni. Ayaw kamu magad sindugay dinghan. Pabila niyo yan iagad, hudan wasifa. Di kamu malaw.
Iwan, hindi ka mo masakit. Mga anak ka po, magkakunahan na kita ni upamando. Naglaong na mano siya masanatuin. Naglaong na hantara nila iban sintuhan nila. Naglaong na hantara nila magkahi. Kumagawa. Apabila nila agarun. In pamando yan. Tunyok sinatay nila. Tunyok sin pikilan nila. Tunyok sin suara nila. Tunyok sin hinang agarun simpito ang gauta baran nila. Wala tattabi'u min duni. Ayaw sadya ka mumagad. Imma puas dengayan. Maita. Laong na. Nanganak ka po, naglaong na. Bukon hat laong na laong sa laong piyagtuuran na. Nahiluhala ni Manu siya Harumi. Apabila nahiluhala ni Manu siya magkay Harumi, bukon na sila pamando. Kaya nga sabab yan, paman sin Allah subhanahu wa ta'ala, di ayat ini, ayaw ibut-ibut tuod, ayaw na kamu makadugay, dahil hapiara ako maun kanil. Bang natuyad-tuyaran, way laong hapagtuhan. Di malaong hapagtaat. Di malaong hapagibadat. Di malaong hapagkaon. Di malaong hapaginom. Di malaong hapamarinta. Di malaong pakatan pakaradyaan nila kabuhi. May tayad to. Kaya ingatan nila inhinangon. Kaya ingatan nila hindi manjari hinangon. Mga anak ka po. Kabtangan si mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hindi siyo sila yan. Ahlul Jannah. Al-mubashiruna bil Jannah. Amin sila kaya tak nasintuhan pa nabi. Sa usul ka. Kaya wala himundong. Wala himundong nagibadat patuhan sindong. Wala himundong nagibadat patuhan sinadlaw. Wala himundong inatay nila, insuara nila, impito ang gauta baran nila, magtaat patuhan. Unuin agi nila kato. Ija arad na. Apabila kita ni umabaya, sinmasanyang dia dunya, iban masanyang adlaw kana paalayna bi kitabillah. Pabila kita ni umabaya, immasanyang dia dunya, pagsud na to, iban pagwa na to, suway na to, baubukan. Hindi nga Tuhan. Uno yan, kitab Allah. Suway kita niurid tuha kitab sin Tuhan. Suway kita niurid tuha sulat sin Allah subhanahu wa ta'ala. La bil hawa. Ayaw na to pasuro ning kabayaan na to. Tagawaing kabayaan na to. Patupanuntan niyo ha kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. La ta'budullah bihawa. Ay sadya kau magibadat patuhan uno-uno na ibadat sa kabayaan mo. Pagsambahayan, ay mula mo rising kabayaan mo.
day nga kasutsihan, papag-ail, papakatan, pakaradyaan, ay mula murising kabayaan mo. Ay ikaw magsambahayang nga kabayaan mo, subay pagsambahayang kabayaan sintuhan. Ay ikaw mag-addat sinaddat kabayaan mo, subay addat kabayaan sintuhan, hindu sinabi iwan rasul. Ay rakaw kumaun sing kabayaan mo, subay ra pagkaun kabayaan sintuhan. Uy maita, aun pagkaun haram, aun pagkaun lasun, aun pagkaun marayaw. Dito sadya kaw hamarayaw. Na apabila kiasuran sin nafsu, apabila kiasuran sin syahwat, kitaan yun hindi magbusa masa na ito. Amin isa-isa niya, rin niya nakakausan halulayon ng problema. May tayad to. Arada binapsi. Iagad niya ang kabayaan singgin hawa niya. Sinyaon na tupungan, sinyaon na atulan kabayaan sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Buko ni kakangi kaniya. Apabila siya riyaak sintuhan ng marayaw, ikarayaw kaniya kabuhi, iwan ni kasanyang kaniya adlaw kanaran. Apabila siya riyaak sintuhan pa ng marayaw, way siya piyahunitan. Piyaig siya rin nga kahunit pakaluhan. Kaya nga sababian. In mga bariman usog ibang bariman babae. Yurudillah. Hinang nila hinang kakuyakan sintuhan. Hinang nila maning kakuyakan sin Allahu Ta'ala, lawi ing kuyag sin Allahu Ta'ala kanila. Mga anak po, paalayna bi kitabillah. Arruju ila kitabillah. Pabalikun na to, inatay na to. Pabalikun na to, inakal na to. Pabalikun na to, impito ang tabaran na to, pakabayaan sintuhan. Bukon pakabayaan na to. Paman sin Allahu Ta'ala, kaywanan ayat. Waman adal mimman ittabahawa bighairi hudam min Allah. Paman yadto si mahasut si mahatinggi Allah subhanahu. Way na sangi kalaungan, way na sangi laung. Amunain tao makadanapso niya. Agarun niya yung kabayaan niya, agarun niya yung pikilan niya, di niya agarun yung kabayaan sintuhan. Mimman ittabahawahu bighairi hudan min Allah. Sinyaun impamandu biyayta kaniya sinallahu subhanahu wa ta'ala. La ta'budu bihawa. Pag-ibadat ka patuhan. Kapag ibadat kabayaan kay mo sintuhan, ay sadya kaw mag-ibadat, haununo ibadat kabayaan mo. May tayad to. Sabab ayaw pari laungin laung da, misaning kurig laung da. Hudam min Allah. Pamandu dengan Allah Ta'ala yung pag-agaran si manusia. In katan pia panjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala miyagad sin pamandu. Inista halaun. Inista yariha siapa. Inista ipat sintao. Inista salaksa ayaw na laud. Miyamagad sila sinatulan. Di sila gumuha dengan rakat. Sabab amin atulan nila.
Manok-manok. Di da sila magad kabayaan nila. Iniyagad nila kabayaan da sintuhan. Naglulupad da. Way panabi nila. Way parasul nila. Way pakitab nila. Aputi ka si manusia. Dahil nga panagnaan sambil pahinapusan, ulong iwan lasa iwan kuyag, si mahasot si mahatinggi kanila. Pialang ka sila. Piawidda sila rin nga katan piapanjan. Walakad karramna bani Adam. Palman sinallahu subhanahu wa ta'ala, piawidda na mo. Inanaka po Adam. Atulatuan yung kabidda mo. Sa atura magbalik, yung kabidda mo yan, napakay mura kaya na kabayaan sintuhan. Piabidda ka rin nga manok. Piabidda ka rin nga kabaw. Piabidda ka rin nga sapi. Piabidda ka rin nga kura. Amin ka mo magkahi, nagbibidda-bidda. In kabiddaan yanug hara kay mo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Iagad mura kayan. Pasaw patus alun. Pangasubuhan kita niyo pakaniya. Sin pagdunya na nato. Sin lugay nato diya dunya. Sin uno-uno pakaradyaan na alop nato diya dunya. Pangasubuhan kita niyo si mahasut si mahatinggi Allahu subhanahu wa ta'ala. Nabangkitan niyo mabaya. Tumud maripa dunya. Marayaw. Gumuwa din nga dunya. Marayaw. La ta'budu hawa. Ay ikaw mag-ibada ta kabayaan sin napsu mo. Magsambahayang kaway mo pasurin napsu mo. Uno-unuhin ang marayaw ay mula muri sin kabayaan sin napsu mo. May tayad to. Bang mo iarad kabayaan sin napsu mo na parman sin Allah Ta'ala. Inna Allah lazu fadlin ala nas. Sa bunal to din Allah Ta'ala. Amin nagpapanjari kay mo. Amin nagpapanjari sin kaukunahan mo. Dumiban sinadlaw. Lazu padlin ala nas. Piabidda niya yung karayawan hamano siya. In ikaw nakabidda na ka rin nga pagkahimo. Sa ing kabidda mo yadto. Kaya kay mura ka ing kabayaan sin nagpabidda kay mo. Sin nagpapinjari kay mo. Parman sin Allah Ta'ala, walakin na aksaran na sila yaspurun. Wala piagsukur sin tauing kabidda niya. Wala niya iagad din kabayaan sin Tuhan niya. In iagad niya, pikilan niya. In iagad niya, napso niya. Sipog da siya sin napso niya. Sipog da siya sin sahwat niya. Adlaw ka na yung pamuho niya. Law kunna nasma'u. Aw na'kilo. Bang sadya piyakay namin pangdungog na mo. Diungog na mo da. Imbay ta sin Tuhan. Diungog na mo da. Ingkalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buko namin diungog na mo. Siya. Hindakuan. Di damana kulong na mabiyay ni. Inakarwa. Bangko piyakay nakal ko. Wala ako simingod kanila yawon. Takli, di maningod singod, wayron din kay mo. Tabang mo piyakad, innapso mo, insahwat mo, inakal mo pakabayaan sin Tuhan, ingkatanyad turing hatuhan mo. Na, naningod singod man, kausir, wayron din kay mo. Sabab, amod tayo singuran mo. Napaman sin Allah Ta'ala, lazu padlin alan nas. Yabid daw laula hamasa na to ini.
Ingkawid da dihil kay mo sintuhan. Asuwa kunimbaran mo. Tiya kay mo, pakyarayaw kay mo. Atawa piya kay mo sadya pakabayaan sin napsu mo, iwan sin syahwat mo. Walakin na aksaran nas. Tumagawa parman sin Allah Ta'ala. In kamatauran si manusia, la yaskuru. Nagtakabul kagipatuhan. Nagtakabul siya papagkahiniya. Nagtakabul na siya pabaran niya. Wala nila piagsukuro kaari pa Allah subhanahu. Anak ka po. Imbar iman. Tiyaw nila ito patay Quran. Harap nila, paunahan inialop nila. Unin ialop nila. Nur sahaya. Unuin i-apply nila, pamando. Uno iniagad nila, shifa. Ubat, hipagpauli. Karena ang sakit ka na naman mo masakit. Harap pa jasad. Aun sakit, di mo ka na naman masakit, harap panyawalihan. Induayad to. Tuway ubatan. Inambuk sakit, ubatan sintao, sabab ka na naman niya masakit. Inambuo, kuway nag-ubatin tao, sabab di niya ka na naman masakit. Imbar iman. Imbar iman, usog ibang babae. Nag-ubat siya. Piyarahan siya sintuhan ubat. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmah. Shifaa'un lima fis sudur. Naing kabayaan sin syaitan, asa sakitin at tayo. Naing kabayaan sin syaitan, nagkakangin at tayo mo. Na, unin pa kayon niya, ang pakumangin at tayo mo. Aun hitanum niya pangatayan mo. Yuridu syaitan, an yuqi'a bainakumul adawata wal bagda. Ang kabayaan sin syaitan, patubon hatay mo. Al-adawa. In pagbanta. In pagsagga, ari na masulod. Magtiyaw magsagga, di masulod. Magtawtay anak magsagga, di masulod. Nabiya din na bang nakaluat-luat na. Ang paimbar iman usugi bambar iman babae. Nagsagga biya, nagsulot na biya. Maita, mabuka sila pinding. Mabuka sila makalamu da munapik. Mabuka sila mapatay habihatin dagus. Kaya nga sa babiyang parman sintuhan. Walladina amanu. Iwanin mga sila. Iaamalan nila rukun iman unum. Kawan tagupat ka dyan. Wa amilu salihat. Iwan iamalan nila ininang marayaw. Lanukappiran na anuhum sayatihim. Iparatun na mo, papasun na mo, parmansin Allah Ta'ala indusan nila yan. Ilumi nila yan, papasun na mo. Ingi habaran nila. Ilumi halawm simpangatayan nila. Indusan nila patuhan nila. Iwandusan nila papagkahin niya. Piyapas na mo na. Amad to mga anak ka po imbar iman usugi imbar iman baba. Siyo yanin nagbaita. Allah subhanahu wa ta'ala lanukappiranna anhum sayatihim. Tabunan na mo indusan nila. Kaya nga sabab yan in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda siya. Una yung sabda niya. Qala sallallahu alaihi wasallam
Man satara musliman, satara Allahu lahu yawmal qiyamah. Siyusin tao, tampanan niya, ing kaaiban sin pagkahiniya, tampanun sin tuhaning kasipukan niya dunya sambil padlawak. Naimasa na ito ninakon, nagbukis. Man hafiza lisanahu, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, isiyusin tao maaya dabis saraniya, satarallahu auratahu. Di siya misyara mangi, di siya masyara limut. Sabab kabayaan sin syaitan, patuwon halong sinatay niya, in pagbanta, in paghiluhala, in pagbuno, waliyadu billah. Di niya pabungatun indila niya, palabti kun indila niya, o kabunin simud niya. Pamangi, tampanan sin Tuhan, ing kasipuan niya dunya iwan adlaw. Naaturan yung papatasin bukun bariman. Aula-aula masa natuini. Mag-iingati magtuy manusia. Hatingog, haswara, hapatta. Imbar iman usog, ibambar iman babae. Doon sila kabayaan sin Tuhan. Lanukapfiranna anhum sayatihim. Paman sin Allah Ta'ala. Iparatun namu. Koy narusun. Wala najiyannahum. Ibantong basan namu pasiladlaw ka na ka. Mga anak ka po. Bangaong karayawan. Sintatabangan sintao patao. Labi indayaw sintatabangan sintuhan patao. Bunga sintatabangan kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangway lamud sintuhan nabi ana sin masanatu ini. Banglaw na buko na kuri sa kamabihain. Bari iman di magsabot sinyad to. La nuridu minkum jajaan wala syukura. Yadto beta sing kanabihan. Pakanila ibang paumat. Wala najiyannahum. Palman sin Allah Ta'ala, kami magdirihil tungbasan na mo sila. Mga anak ka po, magkagunahan kita niyo karayawan din nga Tuhan. Magkagunahan kita niyo karayawan din nga Tuhan. Liyabay hantara na ito magkahingan niya magtulong tabang. Ang pendayrik, way. Wala najiyannahum. Ahsanal ladhi kanu ya'malin. May tayad to kiparatunin dosa, may tayad to tungbasan, kalna sarayaw-rayaw inhinang sinatay nila, sarayaw-rayaw insuara sindila nila, sarayaw-rayaw inhinang sinpito ang gauta baran nila. Ahsanal ladhi kanu ya'malun. Miyagad sila saya, miyagad sila pamando, miyagad sila haubat makapauli sinsakit. Mga kakasisin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyad timbiyay tak katutan. Baugbugin niyo mga anak kapo. Baugbuhan na to mga anak kapo. Mga kiyaway tayo to. Najari. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, dumiban sinadlaw, nakaaksya sintuhan magpahati hamano siya. Inhibal niya sindumiban sinadlaw magbayta sadya. Wa ma alayka illal bala. Insuko niya magpasampay sadya. Na, dahil nga mga piyasampay niya biyayta, sintao Makkah, iwan sintao Madina, hangpo tagpo katahon siya Makkah, hangpo katahon ha Madina. Unim biyayta niya, biyayta si mga sahabat kato, ta'allamu,
Ingatan niyo. Kitab Rabbikum. Ingatan niyo, insulat sintuhan kaniyo. Kitab sinto. Bang mo ingating kitab sintaw iwan tao. Siya pa'y sabi nagsulat, siya pa'y sabi naglag simpikilan. Ipapaingat ka to tanyo ing kitab sintuhan. Kapag ingat mo sadya, inamukuro, hangpo pahala, hangpo karaya. Piyagkakakaran niya tusin, manusia. Nah, unuyan mga tuan, ipapaingat ka to tanyo. Uno indakan niya to liluju. Wa sunnati nabikum. Iwan ingatan niyo. In sunnat sin nabi niyo. Amin hadis yaman. Wa amalu bihima. Pag-anggaw tain niyo, hindi akan. Pag-anggaw tain niyo, tangkisi iliangan. Yari na masa na ito ninabatak. Laong si mga tawuri na kakausan tangkisan. Imbari iman kakausan nila. Maita. Aun tatabangan kanila rin nga Tuhan. Naimbukon bari iman magtabang sila magkahi. Nagtabang biyawon pagkonsum bukon na. Allah subhanahu wa ta'ala kalasahan niyang katani pun niya nagmarayaw ibandi siya imangi di niya sadya kalasahan pag-iig niya rin adun nga pagdatong palang kubul di niya nakalasahan imbar iman pusog ibang babae at si bata dahil hadun niya sambil paadlaw akhirat aula-aula na rin to kalasahan niya. May tayad to. Yamalan niya. O iwan po yan. Yang kisan niya, buka amul ka sinallahu ta'ala. فَإِنَّهُمَا فِيهِمَا شِفَاءَكُمْ وَنُورَكُمْ وَهُدَاكُمْ. Karena bang niyo yan ingat, yan dunhanin, pagpauli sin sakit mo. Yan dunhanin kasanyangan niyo dunya wanadlaw akhirat. Pagpasanyang kau hakasanyangan kabayaan sin Tuhan. Ay sadya kau magpasanyang, sing pagpasanyang tiali mo iwan sin sila, iwan siyempre rambukan. Mga anak ka po. Amod timbiyay ta kato taniw. Tim mga sahabat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil nga sa babian. Impamaugbog nila. Innal mu'min kabunnal munnatu nimbar iman usugi wambar iman babai. Yara jambahu in pangatud niya sindusa. Kaannahu qaidun tahta jabal yakhafu an yaqa'a alay. Pangatud niya sindusa. Ya sisa kaula-ulain siya yaun. Yaun hakid simbuhod naglilingkod. Mabuka siya kaligaran simbuhod. At awayad to siya taas simbuhod, mabuka siya mahulog, dahil nga taas simbuhod pa. Inbuka ni hadusa. Kabukaan ni indusa. Ampay bukun bar iman. Wa innal fajira yara jambahu kajubabin marra ala anfi. Yung mga sila
nagkakahagadauntuhan sa daruhaka sila, di na sila makan. Pangatod nila sindusa nila, biyasin pikot, biyasin uno-uno na timapo pailong niya. Kaya po na yasid niya. Pero uno-uno niya na. Imbar iman, kaya bukaan niya to dosa. Dosa pa Tuhan, dosa pa ama niya, dosa pa ina niya, dosa pa pagkahin niya, dosa. Dahil nga sabihan to, di siya mi. Dahil nga sulat sin Tuhan. Di siya mi, dahil nga atulan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, wala man siya minig di nga kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Unim parman sin Tuhan na kaywanan ayan. Innal ladzina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Bariman usug ibang bariman babae. Way hinang nila kaastulan sin Tuhan, kakuyaran sin. Rida Allah. Yabtaguna ridwanullah. Wa ridwanullahi akbar. Ilialawag nila kuyag sin Tuhan, bukun ilialawag nila kuyag nila magkahi. In kuyag sin sila magkahi, bunga na sing kuyag sin Tuhan kanila. Dayan mga anak kapo. Na, dahil nga sabihan, naasubuin ang buhok, guru simurid niya. Unin pa nga subo simurid yan. Baitay akulong na sin alamat, anna Allah radin anni. Guru kulong niya, baitay ako sin alamat, kiyaridaan na ako sin Tuhan. Namunuyan Tuhan. In alamat kiyaridaan na siya sin Tuhan, biyasin ayat. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Alamat. Nagrida, kiyaridaan na kausin Tuhan, kialasan na kausin Tuhan. Way hinang mulugi, untong katan. Hinda siurayan, amanu amin. Uno pa yung sungon sifat nila. Khashi'un, nagpapatiku puin atay patuhan halawm sambaya. Bang nagpatiku puin atay patuhan halawm simbayang marani adto pakuha. Imma kauna maig. Apabilain tawri magad. Apamando. Sing Quran. Iwan sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Imma kauna maig. Khushu. Al-khushu. Amo na yung pagpatiko po sinatay na ingwa sintaw. Abuhat. Ingwa sintaw. Takabbo. Takabur patuhan, takabur pawaran, takabur papagkahi, takabur katan pakarajaan. Na murah-murahan mga anak po. Uuhon na to, imbaran na to. Uuhon na to, impituang tak baran na to. Uuhon na to, katan pakarajaan na to. Pataalukon na to, magad hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ittadi'uhu la'allakum tahtadun. Tubtub na rin salam doa. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadan wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wal maqbulina fid dunya wal akhirah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wa sallallahu ala khairi khalqika nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.